daj svoj telefon mater. Negdje će iskoga strču. Jebote, telefon drži ribu. To je taj majster. Ne daje joj fazanuš. Daj da nese na ribu. Ima 4-5 tijel, ha? Pa tako. Tako me sinoć iz ruku, preksinoć iz ruku ovako ispade. Udruga je mene jednom ovdje i se drugi put. I ovo je tijelo ne da se umrti, sviđa. Tako je, sve će u mene Jero! Uvijek? Rasklapaj. Rasklapaj, rasklapaj. Znaš, rad sam redovan. Aj ovdje priđi sa njim. Evo, ne veš ništa. Aj ovdje. Ali gušt. Ali je gušt, brate. Ali je gušt. Spusti me redol dole. Spusti ovo za jedno. Spusti ga dole, skroz dole. Spuštaj. Glavi, pataj i poklapaj odmah. Ne, valja, ne, odi ti vam. Ja tamo idem se otići u travu. Neće, daj meni, hajde daj meni. Ne tako ode, brate. To nemoj rad nikad. Hajde ti telefon snimaj fon. Hajde ti. Isto. Ja si sam prepu. Već prije crknite, što ti stakla sam redao. Ajde, pataj. Ode, bravo. Tako jak ja tebi kažem da ova štuka ne smije spala sa stapa. Ja smatrem, evo mogne lova. Gdje? Evo mi trochu. Evo ti, sunce, fajno sve. Gledaj ti mate koliko je to gladno. Evo ti, gledaj. Evo varali se u trohuke. Evo te u tvoj. Klikni ga sam tu.